Dir avek mwa, bon sans. Eski to dan to bon sans? Alelouya. Ila paro shante kebe. Se matin, nou pou koz lor delivrans de nou latet ankor, nou pou kontigne lansegnman desi bon sans. Nou bon sans. Eski nou dan bon sans oubien nou dan move sans? Eski ou kone konbien dimoun, konbien kretien azordi, zot pa dan zot bon sans? Zot pa dan zot bon sans. Ena kone bizin delivrans, hein, zot pa vini. Ou apel sa dan bon sans, ou? Ena inn fini rant dan trou, dan presipis, kot pena resorti ladan. Mo frer, mo ser, mo lapriyer se matin, se ki twa, to lafami, to zanfan, retourn dan to bon sans. Taler nou pou trouve, perdi bon sans, se enn lespri ki finn gagn boukou kretien, boukou kretien. Boukou kretien, zot pa dan zot bon sans. Wi, frer e ser. Li tris. Eski to kone ki Satan kapav ansenn to latet e fer twa perdi to bon sans? Wi, frer e ser. Wi. Zot pa reponn, laklos pe reponn laba. Alelouya. Pou nanye Labib dir to bizin ranvers bann fos rezonnman dan to latet. Kifer to bizin ranvers sa bann fos rezonnman la? Parski Satan pou met fos rezonnman dan to latet. Li pou konbat to latet, to panse. Domaz nou pa kapav met sa lor televizion, se pa grav. Deteronom 32, verse 28. Deteronom 32, verse 28, get ki li dir nou? C'est une nation qui a perdu le bon sens. Zot la mem? Si zot le, zis not verse la, apre zot chek li, hein? Alelouya. Deutéronome, chapitre 32, 28, voilà. Mersi, frer. Labib dir mwa, se enn nasion ki finn perdi so bon sans, e li dir pena okenn lintelizans dan zot. Labib konpar, regard mwa, frer e ser, sinon zot pa pou konpran. Labib konpar enn personn ki nepli dan so bon sans, enn dimoun ki pena lintelizans, ki vinn fou, ki vinn stipid. Waw! Kel stipidite defwa nou fer, hein? Bann betiz initil. Ouf! Galat, mo ti pou kontan met sa lor televizion, enn verse tre inportan. Galat 3, le verse 1. Pol dir bann Galat, kisannla ki'nn ansorsel twa? Kisannla ki'nn anvout twa? Kisannla ki'nn zet enn sor lor twa? Galat sapit 3, le verse 1. Enn zour nou pran sa lor lanvoutman. Petet ou pa kone ki vedir lanvoutman. Lanvoutman. Anvoute vedir enn kikenn kontrol ou a distans, par enn mwayin, enn poupet. Ziska mem lor internet, ena dimoun pe montre kouma fer vodou. Pran enn poupet, kol ou foto lor la, pike, kouma pike koumsa. Ah! Bann la fini gagn pike laba. Me ki ti sa? Bann la fer enn lapriyer lor sa poupet la. Ziska sa osi bann la aste lor internet pou fer dimal zot prosin. Kan dimoun vinn kot twa, ramas to bann ti poupet, hein? Pa les poupet trene. Bon, sa se enn lot lansegnman. Sa se lanvoutman. Nou pa pe koz lanvoutman se matin. Nou pe koz to'nn perdi to bon sans. Get ki li dir? O Galat insansé. Li dir insansé. Qui vous a envoûtés? Dan lot tradiksion, li dir, ô Galates insensés, qui vous a ensorcelés? Waw! E pourtan, se ti bann kretien. Frer, kretien pa kapav ena demon, sa, nou pa krwar ladan, nou. Si ou pres sa isi, ou ale. Ou pres sa enn sel kout, nou pa pou reinvit ou. Ou konn legliz koumsa? Kretien pa kapav ena demon. Kontigne krwar sa, twa. Kan ou vinn la, lerla ou kone sipa ou ti ena demon, pa ti ena demon. Dan lot tradiksion, li dir bann Galat stipid. Kisannla ki'nn zet twa enn sor? Dir avek mwa, rekonet bann sign ki indike to nepli dan to bon sans. Defwa mo tris kan mo get bann kretien dir, "Non, paster inn priye pou mwa, mo pena nanye, mo pena nanye." Eski to paster ena minister delivrans? Sa, li enn lot zafer. Ou kone konbien kretien deza dir mwa sa? "Paster inn deza priye pou mwa, mo pena nanye." Me kan priye pou zot, pa, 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 ou enn deferlman, touse, krase, vomi. Ki ou pou dir? Sakenn so domenn. Mo toultan dir mwa, si ou dan enn legliz, paster la pa fer delivrans, me ki to ete pou to kritik enn lot paster ki pe fer delivrans? Sakenn so soulie, non? Sakenn so domenn. Hein? Ki sign? Dir avek mwa, ki sign? Ki ou kone enn dimoun li nepli dan so bon sans. Premie pwin, ou nepli oumem. To nepli tomem. Lik sapit 8, verse 35, Labib dir mwa ti ena enn posede ki ti viv dan simetier. Labib dir mwa ti ena lezion par milie move lespri lor li, frer e ser. Lik sapit 8, verse 35. Regard bien. Kan Zezi delivre sa lezion demon la, ou kone ki Labib dir? Labib dir, li vinn asize o pie de Zezi, li remet so linz, e Labib dir li ti dan so bon sans. Savedir ena demon ki fer ou perdi ou bon sans. Amen, zenn fi? Ena lespri ki fer twa perdi bon sans. Kisannla dakor al viv dan simetier isi? Hein? Kisannla dakor pou al viv dan simetier? Kisannla dakor mars touni lor sime? E pourtan, Labib dir mwa li ti koumsa. Set om ete koumsa. Li abit dan simetier. Labib dir pena linz lor li. Savedir, li pa ti dan so bon sans. Li nepli limem. Savedir, li nepli kone ki li pe fer. Ou kone konbien dimoun nepli kone ki zot pe fer? E zot panse zot pe bien fer. Dir avek mwa, mo retourn dan mo bon sans. Non, zot dakor avek mwa, frer e ser? Nou tou nou veti, nou bien veti. Si ou trouv enn dimoun pe marse, pena linz lor sime, ki ou pou dir? E, kouma nou dir an kreol? Dokter ki'nn bouze, non? Inn saye. Hein? Enn lot dir ki ti enn boulon, sa fer ki sa? Sa boulon tou, zot dir. To nepli tomem, mo frer. To pa kone ki to pe fer. Eski ou krwar enn dimoun ki swiside, li dan so bon sans? To pa kone ki to pe fer. To pa kone, to pa dan to bon sans. Hein? Ou kone konbien dimoun inn al komet enn krim? Letan zot fini komet enn krim, apre enn semenn, inn res dan kaso de semenn. Zordi, zot plore amerman. Kone ki zot dir? Dan sa ler la, frer, kouma dir, mo pa ti momem. Se dan sa ler la, mo pa ti momem. Mo pa kone kifer mo'nn al fer sa. Eski to la mem? Premie sign, to nepli tomem. To nepli tomem. Deziem sign, to perdi le sens de la responsabilité. Zenn fi, ki laz to ena? 13 an? Waw! 13 an. Al gete komie tifi 13 an, 15 an, inn kit lakaz, inn ale. Fer paran strese, pa dormi aswar. Kot mo tifi? Kot mo garson inn ale? Pa donn nouvel paran. Apre sa, letan retourn lakaz mama, "Sorry mama, mwa mo pa kone kifer mo'nn fer sa." Ay, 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 to'nn perdi to bon sans. To'nn perdi to bon sans. Komie an koup isi la? Lev zot lame. Lev zot lame, bann ki an koup. Amen, gloire à Dieu. Amen. Enn fwa, ou kone kikenn ki dir mwa, mo ti pe fer enn coaching, enn counseling avek enn koup. Li dir mwa, "Frer, tou ti trankil. Nou ti pe viv enn lavi trankil." Hein? Mo dir ou, enn kou, mo misie, mo madam, so konportman inn sanze. Si ou detekte sa dan ou mari, dan ou fam, ouhou, amenn zot vit vit isi, papa. Ena enn lespri foli ki'nn rantre, foli. Ou ena misie, ou ena madam. Ou rant tar lakaz, swadizan ou pe travay. Ena kare-kare tou li, hein? Ena, sorry, hein? Boukou dir misie koumsa. Les mo dir ou, ena madam. Mo konn enn ser, li dir so mari, "Mo bizin al danse. Mo bizin al danse." Ete tou bon, twa, mwa, mo pena nanye kont twa, mwa, tou bon, tou korek. Tou korek. Mo bizin al danse selman. Li kit so mari, li kit so fam tousel, so misie lakaz tousel ek zanfan. Li al danse, papa, lamizman. Lamizman. Ou trouv sa dan so bon sans, ou? Ou trouv li dan so bon sans? Get sa, mo pa kont danse, mwa. Me nou pa dans pou lemond, sa mo krwar nou tou kone. Si mo anvi pran mo madam danse, mo dans dan mo lakaz. Mo bizin al dans partou, fer dimoun trouve. Hein? Kot pe al danse? E ena kontan sa, hein? Vandredi, se bal du samedi soir. Il y a bal chez moi, bal. Mo dir, hein? Papa, ou al dan bal, mo nwar. Apre sa, diab la fer bal ar twa. Ena misie, tou bon dan lakaz, tou bon. Li donn so madam tou, li donn so zanfan tou, li bien gate. Bien gate. Me kan misie nepli dan so bon sans, ou kone ki li fer? Li kit lakaz, li al ar kamarad. Kamarad! E asiz twa la, pa prese, ki ler la? Non, non, enn ti moman, match pou zwe la. Asiz twa. Asiz twa. Enn ver vinn de ver, de ver vinn trwa ver. Letan rant lakaz, misie inn fini sou. To piti pe atann twa lakaz, to fam pe atann twa lakaz. Eski to ti dan to bon sans? To pa dan to bon sans. Mwa, mo dir bann dimoun ki pa dan zot bon sans, zot bizin delivrans. Labib dir sa posede la, letan tou demon kit li, Labib dir li retourn dan so bon sans. Alelouya. Ena boukou dimoun krwar zot fason de fer li bon, li korek, li pase, Labib dakor. Enn fwa, enn frer dir mwa, "Paster ou, paster ou?" Li dir, "Apel mwa frer, serviter, mo pa interese ar tit mwa, seki konn mwa, konn mwa, mo pa interese ar tit." Li dir mwa, "Ete, pena okenn plas dan Labib ki dir fode pa nou al danse." Ki ou dir sa ya? Hein? Bann kamarad vini, bann zenn garson vini, ena danse, ena shout. Al Grand Baie. Laba night life. Ki ou dir? Hein? E nou pas pran twa, nou vinn depoz twa tou. Nou pas pran twa, nou vinn depoz twa. Ou kone, mo konn enn kamarad lekol koumsa. Li ena zanfan. Li kit zanfan lakaz akoz kamarad inn dir li nou al danse. E li al danse. Mo tann dir letan li retourne, li fer enn grav aksidan. Li kit enn zanfan orfelin. E ou la, frer e ser. Eski to ti dan to bon sans? Hein? Pa met lipie laba ditou, hein? Zame, zame, zame. Bwat de nwi. Lemo mem, li pa dir twa bwat de nwi, to dan enn bwat, to dan enn kof. E ena lanwi ladan, ena teneb ladan. Ou kone konbien azan satanik ena laba, dan sa bann bwat de nwi la? Hein? Donn ou enn ver, de ver, ou nepli rekonet. Sa la sa, mo fam, mo ser, mo kouzinn. Sa la la, ki li ete sa la la, li? Mo frer sa, mari sa, kouzin, ki li vini sa la la? E, mo frer, mo ser, pa met to lipie laba. Pa mete lipie. Frer e ser, ou kone ki finn pous le fis prodig? Sa konn le fis prodig isi? Fis prodig? Amen. Se enn zenn om, li lager so leritaz. Li dir, "Ma, e, pa kit nanye pou mwa, twa? Non, donn mwa mo par, donn mwa mo par. Mo anvi al diverti inpe, profit lavi. Les mwa al zwe lavi enn tipe andeor. Les mwa goute." Hein? Les mwa goute. Li, dan so latet, li dir, hein? Laba ki ena ni sa. Li dir, "Nou ale, nou pran kas papa, nou ale, nou al diverti." Mo tann dir, Labib dir li'nn diverti tou so kas. Ar madam, lamizman. Wi. E, mo frer, mo bann ser, bann zenn ki la, mo panse mo pou met sa lor online. Ena bann dimoun online bizin ekout sa. Napa rant dan piez bann prostitie. Ekout mwa bien, boukou de zenn, mem bann kretien, inn rant dan piez bann prostitie. Ena par ont, zot pa rod dir seki inn arive. Ena prostitie tou, pran kas, pran tou, devaliz klian la net. Zot pa trouv sa lor zournal? Enn zour nou pran sa lor la. Pou nanye Labib koz boukou lor prostitision. O azar sa. Enn zour nou pran sa lor la. Ou kone ki finn fer le fis prodig revinn ar limem? Sa la kapav dir mwa. Lik 15, verse 17, zis not li, apre zot get li lamezon. Labib dir mwa, "Étant rentré en lui-même." Ou kone ki vedir sa? Li rant an limem, li retourn dan so bon sans. Lerla li dir, ou kone ki li dir? Li dir, "Dan lakaz mo papa, ti ena zouvrie, ti ena servant, ti pe servi mwa, ti ena dipin, ti ena labondans. Isi, mwa, mo pe mor defin." Li dir, "Isi, mo pe mor defin." Ki li fer? Li retourn an limem. Ekout mwa bien, ena dimoun, tan ki zot pa retourn an zot mem, zot pou touzour dan zot move sans. Dan lot tradiksion, li dir, "Il se mit à réfléchir." Mo frer, mo ser, reflesi. Rerant dan to bon sans. Amen. Seki mo pou dir la, li tre inportan. Regard mwa bien. Labib dir, si to pa retourn dan to bon sans, ou kone ki pou arive? Labib dir, to pa pou kapav sorti dan sa piez ki Satan inn mete divan twa. Mo krwar mo'nn deza donn zot definision enn piez isi. Ki vedir enn piez? Hein? Kifer met piez pou lera? Hein? Tou sinpleman, frer e ser, parski lera la pa kone ki apel piez. Li pou rant dan piez, enn fason koze. Non, Sa, nou kone defwa Satan li malin, li met enn piez devan twa. E twa, to pa kone li enn piez. Li paret telman bon, sedwizan, hein? Extraordiner. Ki ou dir sa? Nou kit twa, nou depoz twa. Ki pa bon ladan la? Hey, tou bon. Mo tifi an sekirite. Pe al kite laba, pe depoze. Eski ou kone ki pe al fer laba? Ou kone ki ou tifi pe al bwar laba? Tu fumes, tu fumes. En accent français, tu fumes pas. Ben non, il faut que tu fumes. Tu t'as fumé, hein. Bah, écoute. Ti mamzel dir, papa, ou ti franse. Anou goute. Anou goute. Letan tifi goute, papa, ayo. Sorry pou le dir. Konbien paran inn perdi zot zanfan akoz sa? Ah, mo frer. 2 Timote 2, verse 26. Enn kikenn lir li for pou mwa. Sa verse la, li tre inportan. 2 Timote 2, verse 26. Sa ena ankor fime isi la, hein? Si zot ankor fime, taler zot vinn devan, nou priye pou zot. 2 Timote 2, verse 26. 2 Timote 2, verse 26. Lir sa for vit, vit. 2 Timothée 2, verset 26. Wi. Que revenus à leur bon sens, ils se dégageront des pièges du diable qui s'est emparé d'eux pour le soumettre à sa volonté. Wow. Ki Labib dir pou nou kapav sorti dan bann piez di diab? Li dir, revenus à leur... Ekout mwa bien, frer e ser, si to pa revinn an tomem, li dir, hey, ki'nn ariv mwa enn kout dlo? Pa mwa sa. Mo pa koumsa mwa. Ki ti sa? E seki mo fer la, li pa bon. Si to pa revinn dan to bon sans, Labib dir to pa pou kapav sorti dan sa piez di diab la. Mo frer, mo ser, priye ki to zanfan, to bann lennmi revinn dan zot bon sans. Ena dimoun persekit lot dimoun, pa kone ki fer. Pa fer zot nanye. Me bann la persekit ou. Priye ki ou lennmi retourn dan zot bon sans. Amen. Aret les lakoler, move karakter dominn lor nou. Amen. Ekout mwa bien, frer e ser. Labib dir klerman, klerman, enn kikenn ki kous avek enn fam marye ou enn om marye, ki komet ladilter, Labib dir li mank bon sans. Proverb 6, verse 32, apre lakaz zot lir li, li dir, l'homme qui couche avec une femme déjà mariée manque de bon sens. Li dir koumsa, en agissant ainsi, il détruit sa vie. Dir, au nom de Jésus, mo pa pou detrir mo lavi. Mo pou res fidel. Dan lot tradiksion Darby, li dir koumsa, celui qui commet adultère avec une femme manque de sens. Celui qui le fait détruit son âme. Labib dir, celui qui veut se perdre, agir comme un fou. Ki Labib dir? Il commet l'adultère. Labib dir, celui qui commet l'adultère, se enn kikenn ki perdi so bon sans. Kouma dir, pena okenn diferans ant bon sans ek fou. Dan lot tradiksion, li dir sa, hein? To'nn vinn fou. Se vre, do. Zame, zame bann granparan, mo pa kone, hein? Bann granparan, zame ou pa'nn tann granparan dir sa. Ki li ti marke sa? Li ti ena tou. Ti ena enn bon madam, ti ena enn bon misie, ti ena enn bon travay. Ki'nn pas dan so latet? Ki'nn pas dan so latet? Hein? Dir, au nom de Jésus, mo pe retourn dan mo bon sans. Mo misie, mo madam, mo zanfan pe retourn dan zot bon sans. Amen. Autre signe, frères et sœurs, ki indike ki to nepli dan to bon sans, to nepli ena disernman. To pa kone ki bon, ki pa bon. To pa kone ki bon, ki pa bon. E malerezman, bann zenn kontan get lezot, kouma lezot fer, zot fer parey. Si to trwa kopinn pe bwar, to osi to koumans bwar. Defwa to pa anvi bwar, to, hein? Ayo, ki bannla pou dir lor mwa, bannla ki pou dir lor mwa. To fer parey. Ah, frères et sœurs, frères et sœurs. Zame zot pa'nn remark sa? Fer laremark. Souvan nou kontan swiv dimoun deryer. Donk, kan mo'nn remark sa, mo ti lor enn krosir. Mo trouv enn vie madam pe marse dousman lor krosir koumsa, pe ale dousman koumsa, pe traverse, hein. E letan dimoun get sa, nou osi nou fer parey kouma sa vie madam la, nou vinn deryer li koumsa, dousman, dousman nou ale. Dousman, dousman nou ale. Ay, ay, ay. Seki mo pou dir zot la, li pa enn zoli lexanp. Li pa enn zoli lexanp. Pardonn mwa si mo pe servi sa lexanp la, me se pou revey zot inpe konsernan linsanse, stipidite, lespri de foli. To nepli kone ki bon, ki pa bon. Enn zenn zanfan, sa ti lor zournal, mo panse pa lane dernier, sa lane davan. Enn zenn garson vinn tap so zafer. E, sorry, hein, sorry, pardonn mwa pou sa lexanp la. To pa konn fer diferans ant to kopinn ek to mama? Mo pa kone, mo krwar lane dernier sa, wi. Hein? Ena ti zanfan, sorry pou lexpresion, pa ankoler mo dir zot sa. To pa trouve nani sa? To al dormi ar li? To pa trouve granmer sa? Tchou. Amenn zot isi, frères et sœurs. Ankouraz zot pou vinn la. Ena touy so prop papa, so prop mama. To nepli kone ki bon, ki pa bon. Ziska ena kretien deza dir mwa tou, "Paster, kan mo vinn legliz, letan mo retourn lakaz, li pa bon." Mo dir, "Ah bon, kifer? Kifer ou dir sa?" "Mo pa kone kifer, paster, sak fwa mo priye, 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 letan mo retourn lakaz, koumadir tou leve anba lao." Get sa fos rezonnman la, la, hein? E Satan pe servi sa bann fos rezonnman la pou anpes kretien vinn legliz. Mo frer, mo ser, li sinp sa. Ki pie ki gagn kout ros? Pie ki ena fri oubien ki pena fri? Mo frer, mo ser, ekout mwa bien. Kan to persekite kot twa, se enn bon sign. Sa pa dir enn move sign. Non. Get kouma Satan servi sa fos rezonnman la, hein? Alor, kan ou vinn legliz, ou al lakaz, tou devir anba lao, mo aret vinn legliz. Me se kwa sa? Hein? Ki sa bann fos rezonnman la, frères et sœurs? To bizin delivrans dan to latet. To pe mal panse, mal rezone. Hein? Waw. Mersi, Papa. Mersi, Seigneur Jésus. Enn zour nou pou koz lor sa bann fos rezonnman la. Labib dir lor la, ena bann fos rezonnman. Wi. Wi. E defwa problem la, se pa avek lapersonn, se tel dimoun dan so lafami ki pe fer li gagn problem. Be li asosie sa ek legliz. Inkrwayab. Inkrwayab. Enn dokter donn ou medikaman pou al bien, non? Alelouya. Mersi, Papa. Ou kone ki Labib dir sur la femme qui est belle? Mo pa dir sa pou vexe personn, ofans okenn ser ki la. Dakor? Pa mal interpret mwa. Ena enn zafer ki nou apel bote exteryer, Ena enn zafer ki nou apel bote. Amen. Dieu finn kre nou a son imaz. Nou pa kapav, kouma dir koze, vilin. Nou pa enn vilin kreatir, nou, nou zoli. Amen. Nou bo, nou bel. Lor later, ena bel om, ena osi bann bel fam. Zot dakor avek mwa? Me Labib, li koz, li dir enn zafer ki, mwa mem letan mo'nn lir sa, mo dir, "Hein? Sa osi dan Labib?" Pa ti kone. Li dir koumsa dan version Darby, "Une femme belle et dépourvue de sens, c'est un anneau d'or au nez d'un pourceau." Dan lot tradiksion, li dir, "Un anneau d'or au nez d'un porc. Voilà la femme belle, mais stupide." Ekout mwa bien, pa mal interpret mwa. Pa mal interpret mwa. Dakor? Labib dir, li konpar labote d'enn et imin a enn anneau d'or. Enn anneau d'or. Enn bag, enn bijou an or. Gloire à Dieu pour la beauté, frères et sœurs. Amen. Me li dir, li dir ladan. Li konpar labote isi, li dir, "To'nn pran enn bag an or, to'nn met sa lor enn koson." Labib dir sa, pourso. Ki vedir pourso? Ah, se kasiet. Nou kasiet, kasiet nou deryer bann langaz franse. Dir an kreol. Koson. Pigs. Ti lake. Kouma dir sa, ti lake? Ekout mwa bien, frères et sœurs, ekout mwa bien. Ki Labib pe rod dir par la? Ekout, napa mal interpret mwa, gloire à Dieu pour la beauté. Li pe rod dir isi, boukou met lanfaz lor labote. Zot pa vey lor zot bote interyer. Lerla mem Labib dir, ou bote li kouma enn bizou an or, me malerezman, li lor enn ki sal, ki ou pa pou kapav sanz so natir. Ou kone komie dimoun ena labote? Papa, ou get zot, ou dir, "Enn zoli tifi kouma twa. Enn zoli bel om kouma twa." Me deryer sa, ena lastipidite, linsanse, to pa dan to bon sans. Al gete komie azan satanik pe al aste dimoun dan bann rezion kotier ki pou al fer prostitision. Ki fer akoz zot bote. E ena, kouma mo dir zot, zot ena labote, me zot pena le bon sans. Se sa ki Labib dir. To bote, li kouma dir enn bizou an or. Mo frer, mo ser, itiliz bien to bote. Pa servi to bote pou sedwir dimoun. Pa servi to bote pou al fer enn tel inn vini pou pey 50 000. Kouma dir sa, enn pas? Pa kone kouma zot apel sa, mwa. Ziska mem ena prostitution de luxe, ena tou. Prostitution de luxe. Wi, bann kamarad travay, ti pe rakont mwa. Ti pe rakont mwa. Sorry, hein. Bon, bann om ki la, zot dir ou, se sa bann dimoun la vini. Kouma dir bann mannkin. Mannkin pe rantre, papa. Me pourtan, zot pena le bon sans. Zot pena bon sans. Ou kone konbien zom inn kit zot fam? Laba la pli zoli. Laba la pli zoli. Letan li fini fer enn semenn, de semenn, trwa semenn, enn mwa. Si mo ti a kone. Si mo ti kone, mo pa kite, papa. Ekout mwa bien, frer e ser, zame ou kit ou partner akoz bote. Zot tou kone sa, non? Nou tou ariv enn ler nou pa vieyi. Hein? E sa la enn tipe pli tay de gep. Non, sa la enn tipe bataz enn lot. Ekout mwa bien. Nou tou nou vieyi enn zour. Ou dakor ek mwa? Ena enn koze ki dir, seki rann enn divin pli bon, se kan divin la inn bonifie, linn garde depi lontan. Seki rann le koup solid, se sa lamour la. Ki finn anbeli, ki finn sodifie, ki finn, kouma, ena enn nom ki zot dir sa pou divin la? Hein? Fermante. Fermante, non? Fermante. Linn fermante, papa, lamour la, linn vinn telman for. Nanye pa kapav bouze. Eski zot la mem, frer e ser? Zot donn mwa 5 minit, mo pe termine. Enn lot sign ki indike to pa dan to bon sans. To o move andrwa e toultan to o move moman. Dimoun dir twa pa al laba, laba mem to pou ale. Gran dimoun dir ou, kifer to ena met to lipie laba? Li pa kone. Pa kone kifer ena met lipie laba. Lapolis inn trap li, direk kaso. Kifer to ena met lipie laba? Bann la ti pe vann ladrog laba. Ki to ena al fer laba? To pa ti dan to bon sans. Sinkiem sign, Oze 4, le verse 11. Rapidman, nou lir sa, rapidman. Oze 4, verse 11. Oze 4, verse 11, se dan Lansien Testaman. Soko paramanda. Ekout mwa bien, frer e ser. Ekout mwa bien. Mo pe dir zot enn parol de sazes. Bann ki an koup la, ekout mwa bien. Bann ki an koup. Pa marke zoli dimoun andeor, hein. Ekout mwa, mo pe dir ou. Pa marke bel kreatir, bo kreatir. Me ena enn sel ki Bondie inn donn twa. Enn ale dis vini, kisannla inn dir ou sa? Kisannla inn dir ou sa? Fos rezonnman dimond. Enn ale dis vini, be ena enn sel ki pou twa ladan, pa vre? To pou marye ar toule 10? Oh, yo, la, mo krwar to bizin dan pei arab, la, mo krwar la. Hein? Ay, ay, ay. Ale, Oze 4, verse 11. Vit, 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 vit. Wi, Oze 4, verse 11. La prostitution, le vin et le moût font perdre le sens. Pli for, pli for. La prostitution, le vin et le moût font perdre le sens. Waw. Li dir prostitution, divin, li fer twa perdi to bon sans. Lot fwa la, mo pe koz ek enn zenn fi, mo krwar 5 an de sela. Li dir mwa, tu sais, j'ai ma copine, elle m'a dit, tu sais, il y a un étranger qui vient. Wi, mo dir li, kontign koze, ki'nn arive? Mais tu sais, le mec qui vient là, il est prêt à payer, juste pour passer du bon temps avec lui. Mo dir, pardon? Lerla mo dir li, lerla ki to'nn fer? Je sais pas, je te demande. To pa kone? To pankor kone ki to bizin fer? Ah. Oh, mo frer, mo ser, bann zenn zordi pe tom dan boukou, boukou de piez. Boukou de piez. Mo mem, mo etone li dir mwa enn zafer koumsa. Sa montre ki to pa dan to bon sans ditou. To fini perdi le sans, twa. Ater to pre a tou la, twa. Li dir prostitution ek divin, li nway to lespri. Li nway to lespri. Ekout mwa bien, mo frer, mo ser. Si twa ek lalkol, li pa bon, to pa korek ek lalkol, aret tous lalkol. Ase, ase, ase. Sirtou si ou pe vinn dan sa minister la, delivrans, se enn minister de forte konsekrasion, pa tous lalkol ditou. Ekout mwa bien, Labib pa interdi tous lalkol. Ou kontan ou pa kontan, les mo dir li, mo dir li fran. Labib pa interdi pran lalkol. Ou anvi pran enn ti divin, ou pran li. Dakor? Me pou seki konsakre, Labib dir enn gout lalkol, li pa pou touse. Si vremem to enn konsakre dan sa minister la, silvouple, ti Smirnoff. Pena boukou lalkol ladan. Enn ti Smirnoff. Apre sa, to offside konpletman. Hein? Ay, ay, ay. Labib dir dan Proverb 17:16, on ne peut donner l'argent à une personne qui a perdu le bon sens. Mo rapel bann vie dimoun enn fwa ti pe dir sa. E vie dimoun ki gagn solisitasion boukou, hein? Vie dimoun, donn mwa sa, donn mwa isi, donn mwa laba. Enn fwa, wi, mo tann enn vie dimoun dir, "Non, non, se non." Mo dir, "Bab, zordi mo konpran. Nou pa kapav donn larzan dimoun ki pa so bon sans." Ou kone ki li pou fer ek sa larzan la? Hein? Ekout mwa bien, si Lesintespri pa konvink ou pou ed enn dimoun, pa fer li. Si Lesintespri konvink ou, ou santi lape pou ed enn dimoun finansierman, ou fer li. Sinon, pa fer li, hein? Ekout mwa bien. Ou kone komie dimoun inn pret larzan? "Je vais te rendre, je vais te rembourser." Enn sel ale. Ou kone komie dezord sa inn fer dan lafami? Enn fwa nou ti koz lor bann det. Labib dir, si to ena bann det, ranbours to det. Amen. Nou pa ti ansegn lor det enn fwa? Labib dir, ranbours to det. Amen. Alelouya. To pou donn, to pou pret larzan enn dimoun ki pa dan so bon sans, ki li pou al fer, ser? Kazino. Zordi ou kapav fer online, zordi nou bet online. Ki seval pou gagne? Al fini so larzan laba. Ou donn enn dimoun ki pena le bon sans, ou kone ki li al fer? Ou krwar ou pe ed li sorti dan det ou, li al eklat larzan la, li al pran lot det enn lot kote. Finalman, zot tou dan linpas pe rod li. To latet lor biyo. Latet lor biyo. E mo frer, tir to latet lor biyo, o nom de Zezi. Amen. Alelouya. Komie sans nou ena, frer e ser? Komie sans nou ena? Vit, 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 mo pe termine. Sink sans, wi, zot dakor? Sink? Bon, ena dir ena plis, hein, mo pou koz zis lor sink sans se matin. Ki nou premie sans? Ekoute, ekout mwa bien. Enn dimoun ki perdi so bon sans, ou koz ar li sink fwa, li pa konpran. Lerla mem ou tann bann gran dimoun dir, "Mo'nn fatige koz ar twa. To pa konpran mem." Kifer? Parski Satan finn dezaktiv so sans ekoute. Mo pa ekout li. Mo pa ekout li. Apre sa, ki zot dir? Ki lezot sans nou ena ankor? Pardon? Lodora, lene. To nepli santi okenn danze, twa. Tou bon pou twa. To pa santi enn danze pe vini. To dir, "Non, non, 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 non. Enn ti drink, ti drink. Non, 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 non." To pa konn dir non, twa. Tou bon. Tou bon pou twa. Ki trwaziem lodora nou ena ankor? Lavi. Lavi, hein? To trouv seki to anvi trouve, twa. 15 dimoun pou asize ek twa. To pa trouve ki pou arive? To pa trouve seki to pe fer li pa bon? To pa trouve ki ditor to pe fer sa kikenn la? Li pa pou trouve li. Li fini perdi so bon sans. Li fini vinn aveg. Ki lot sans nou ena ankor? Le toucher, tu touches à tout et à rien, comme di koze. To tous tou zafer bon. Tou bon. Mo frer, mo ser, poz zot enn kestion. Ki Zezi inn fer pou li merit otan soufrans lor lakrwa? Ki Zezi inn fer pou li merit otan soufrans lor lakrwa? Sa kantite bate li inn gagne la, imiliasion li inn gagne la, ki li inn fer de move? Hein? Ki li fer de move? Labib dir ti pe geri dimoun, delivre bann dimoun, ti pe fer mirak. Ki move ladan? Ki pa bon ladan? Me pourtan, Labib dir, Satan inn soulev enn pep kont Zezi Kris. Savedir, linn fer zot rant dan zot, zot pa ti dan zot bon sans, frer e ser. Zot pa ti dan zot bon sans. Akoz samem la, Zezi dir, "Segner, pardonn zot, parski zot pa kone ki zot pe fer." Ou kone konbien dimoun pe persekit zot kamarad, pansan zot pe bien fer zot, me zot pa realize zot pa dan zot bon sans. Zot pa dan zot bon sans. Zot pa kone ki bon, ki pa bon. Zot pa kone. Ena enn sinp ti zafer la, enn sinp ti koler la. Mo pou touy li. Touye ki vinn fer ladan? To pou koz avek li. Touye ki vinn fer ladan? Tou ti zafer. Touye. E vremem, pas a laksion, hein. Frer e ser, mo pe termine, ekout mwa bien. Zame to ziz enn dimoun ki finn tom dan enn piez de lennmi. Eski to la mem? Zame to ziz enn dimoun ki finn tom dan le piez de lennmi. Kifer mo pe dir twa sa? Parski li pa dan so bon sans. Mintnan, twa, to bizin priye, li retourn an limem. Kouma le fis prodig kit lakaz, li ale andeor ki pli bon. Andeor, ena plizier prodwi laba. Seki dan lakaz la pa bon. Laba la ki bon. To pa dan to bon sans, to bizin delivrans. Eski zot la mem, frer e ser? Alor, se matin, nou pou priye, frer e ser. Petet to'nn retrouv twa dedan, se enn sign ke lennmi pe rod fer twa perdi to bon sans, pe rod detrir to lavi, resers to delivrans. Amen. E se matin, nou pou priye pou tou bann zanfan, bann zenn ki'nn perdi zot bon sans, inn tom dan ladrog, lalkol, ena inn fini kit lakaz. Bann miner inn kit lakaz, inn ale, ena le garson, inn ale, inn kit lakaz, inn ale. Mo'nn amoure, mama. Mo'nn amoure. Ay, ay, ay. Ki to kone dan lamour, twa? Hein? Ay, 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 ay. Met zot debout, met zot debout. Sakabaropoto ina kabaye chatali isabaradoshe. Aleluya. Dir avek mwa se matin, mo finn konpran ki lennmi fer nou perdi le bon sans. Mo finn konpran ki bann move lespri kapav kasiet deryer lafoli, stipidite, insanse. Mo finn konpran ki bann sign ki indike ki mo nepli dan mo bon sans, mo nepli momem. Mo ena enn konportman asosial, o non de Zezi, ki pa normal. Mo finn perdi le sans de la responsabilité. Konportman sanze. Labib dir mwa, le fis prodig, li retourn lakaz so papa. Labib dir, kan li'nn rant an limem, li'nn koumans reflesi. Se matin, mo rant dan momem, mo koumans reflesi. Labib dir mwa, kan mo retourn dan mo bon sans, mo pou retir mwa de piez di diab. Labib dir mwa, selwi ki komet ladilter, li'nn mank de bon sans. E Labib dir, so lavi pou et detri. Mo finn konpran, le mank de disernman kapav fer mwa tom dan lepese. Labib dir mwa, labote e labote interyer ki ena plis valer que la beauté extérieure. Dans le nom de Jésus, mo nepli pou au mauvais endroit et au mauvais moment. Le Saint-Esprit kontrol mo lipie. Labib dir mwa, lalkol, ladrog, fer mwa perdi latet. Mo renons tout espri lalkol, sigaret dan mo lavi. Dans le nom de Jésus. Mo komande le sang de Jésus dan mo zorey, dan mo lizie, dan mo nene, dan mo labous, dan mo touse, dans le nom de Jésus. Frères et sœurs, maintenant, anou priye pou tou bann zenn. Mo pa kone kisannla, petet ou kone personelman dan ou landrwa, ki pe fer boukou dezord, parski zot inn perdi zot bon sans.